Moi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kaw na tam dun sa mat na re. Waimaw Muklum Mungna mare kaw nga ai KBC hpyen yen dabang kaw karung gumhpraw n lu ai majaw, malu masha a matu mayak hkrum nga ma ai re. Manmaw hte Mohnyin htawng ni hta shaning galu htawng hkrat nga ai ni hpe Myen hpyen hkawng sai gaw laknak jaw lang nga ai nga nna, မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများကွန်ရက် PPNM gaw tsun ai. Dingdung Myanmar mungdan, Jinghpaw mung Putau ginwang na hpyen bum ginra de bu hkawm sa ai masa lam hpe mung tam dun ya na re. Waimaw Muklum Mungna mare kaw nga ai KBC hpyen yen dabang kaw karung gumhpraw n lu ai majaw, malu masha a matu mayak hkrum nga ma ai re. Mungna mare kaw nga ai KBC hpyen yen dabang na mung shawa marai 2000 jan gaw, World Food Program, WFP kawn shata shagu karum jaw ai malu masha karum gumhpraw n lu ai shata masum rai sai majaw mayak hkrum nga ma ai re. Shata shagu masha jahpan hta e ten, hpa majaw karum gumhpraw n lu ai rai ngu san yang, matut karum na masing nga ai, nga nna sha tsun ai re hte, maning na December shata kawn ya ten du hkra, karum gumhpraw n lu ai sha n-ga, kaga karum ningtum ni mung n nga ai lam hpyen yen dabang lit hkam gaw tsun ai. Yak ai hta gau, yak gau dik sai ga nga ya na masha gaw, kawm yaw, ya ngai na kawang kawm yaw, apa ting gaw, sama sa cham nga. Nkau mi nhtang woi gaw, ga hkan e naw mai ahkre sa hkawm mai ya gaw, nkau mi gaw, ga de, n chye sa ni gaw, lem lu masha de seng na sa yak taw lang gaw nga gaw. Lani hte lani grau grau sawng wa ai mung masa a majaw, shani bungli rai nga ai nta gap laksama bungli hte hkaisun hkauna ni hkan bungli galaw ai ni mung, bungli taw mat nna shang gumhpraw n nga mat ai majaw, byin mai ai hku garan sha nga ra ai lam tsun ai re. Dabang kata dinghkrai gat seng hpaw ai, rep chywi ai, wa rem ai hte tungbing gau bungli lu ai ni gaw, loi li hkyam sa ma ai rai tim, bungli n lu ai htinggaw ni, ma kaji, asak kaba sai ni, machyi makaw byin ai masha nga ai htinggaw ni gaw mayak mahkak rau law ma ai re. Hpyen yen dabang na lit nga ai masha kaba ni hku nna mung, malu masha manghkang hpe hparan lu na matu masing n nga ai rai tim, masa hta hkan nna malu masha sha na n nga ai masa de hkrum nga ai htinggaw ni hku nna lit nga ai ni hpang de tsun shana wa yang, dang di dang dep ai daram karum ya na matu lajang da ai lam hpe mung chye lu ai. Ya aten hta mungdan ting mungdaw ting na mung masha ni yawng yak hkak nga ai aten re ai majaw, karum hpyi na n wam tim, hpyen yen ni gaw aten na magang myit mada shara n nga magang re ai majaw, dang di dang dep ai daram matut karum la na matu, hpyen yen dabang lit hkam gaw, hpyen yen mung shawa ni a gawng malai hpyi shawn da ai re. Lai wa sai, shi ning jan ting karum lai wa majaw mu, chyeju kaba, chyeju ma dum ma, ya matut na mung mai byin ai ram ni naw, tinang lu ai dang di ai kaw na i, naw karum yang she, anhte ni hpa mu lam hta ma shinggyim na re ngu mu mada la, naw ma karum la dut yawng ma ndai, yak hkak ai sin yam kata na lawn lawt mu ga ngu na ma kyu hpyi ai. Hpyen yen mung shawa ni hku nna, World Food Program, WFP kawn karum jaw ai shata shagu karum ai gumhpraw marai langai lap mun masum grup yin lu la ma ai re. Karum gumhpraw tsalam shadang 70 lu ai ni gaw, yu maya masha ni rai nna, tsalam shadang hpring tup lu ai ni gaw, asak kaba sai ni, hkumhkrang gawng kya ai ni, aten galu machyi ana hkam sha ai ni hte, kaga dinghku ni hta grau yak hkak ai ni re lam chye lu ai. Hpyen yen dabang na mung shawa ni a hkamja lam a matu gaw, KBC shamai shatsai dap kawn, shata mi lahkawng lang sa du jep ya ai rai nna, ra ai hkamja lam gawn lajang ai hte hkumhkrang jasan jaseng ai lam ni hpe tsun dan ai, hpaji jaw ai lam ni hte karum nga ai majaw, n tsang ra ai re hpe, hpyen yen mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn karum gumhpraw n lu ai ni gaw, Mungna KBC hpyen yen dabang langai hta sha n-ga, mungdaw kata nga ai, ahkang aya nzing shi ai ten kaw na hpyen yen wa ai dabang na hpyen yen ni yawng re lam chye lu ai. World Food Program, WFP gaw alu n law ai majaw, du na April shata kawn Myanmar mungdan kata nga ai masha wan mi a matu, malu masha karum ningtum ni hpe jahkring kau sa na re lam, March shata 14 ya shani ndau shana da ai re. Manmaw hte Mohnyin htawng ni hta shaning galu htawng hkrat nga ai ni hpe Myen hpyen kawng sai gaw laknak jaw lang nga ai nga nna, မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများကွန်ရက် PPNM gaw tsun ai. Jinghpaw mung Manmaw hte Mohnyin htawng ni hta shaning galu htawng hkrat nga ai ni hpe laknak jaw lang nna, htawng sin ai hte rawt malan dap ni hpe gasat na matu, Myen Hpyen Kawng Si gaw jai lang nga ai nga nna, Myanmar Naingan Lung Sai Ya Naingan Ye Achin Da Mya Gun Yet, PPNM kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte rawt malan dap ni majan gasat nga ai aten, ginra kata nga ai Manmaw htawng hte Mohnyin htawng ni hta shaning galu htawng hkrat nga ai htawng masha nkau hpe Myen Hpyen Kawng Si gaw laknak jaw lang nga ai re lam, PPNM gaw March shata 14 ya shani hta ndau da ai re. Dai shaning kaba htawng hkrat ai masha ni hpe htawng shim lam la shangun ai Myen Hpyen Dap hpe sa htem gasat ai rawt malan hpyen hpung ni hpe Myen Hpyen Kawng Si hte rau jawm ninghkap ai lam ni galaw na matu shangun ai lam ni nga ai hpe PPNM gaw tsun ai re. ဗန်းမော်ထောင် ဝင်ရောက်တိုက်ခိုက်တဲ့ တိုက်ပွဲတွေမှာ အကျဉ်းသားတွေကို အသုံးပြုတာမျိုး ရှိရဲဆိုတာမျိုး ကျွန်တော်တို့ သိထားရတာမျိုး ရှိပါတယ်ခင်ဗျ။ မိုးညှင်းထောင်ကတော့ တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားတဲ့ အခြေအနေတော့ မရှိသော်ငြားလည်းပဲ လက်နက်ကိုင် ကင်းစောင့်နေရတဲ့ အခြေအနေမျိုးတွေ ရှိတယ်ပေါ့။ ကင်းကျချိန်တွေမှာတော့ တာဝန်ကျတဲ့အခါမျိုးမှာတော့ လက်နက်ကိုင်ပြီးမှ တိုက်နေရတဲ့ အခြေအနေမျိုးတွေ ရှိပါတယ်ဗျ။ Bai nna, Hpyen Rup kaw palik rup kawp tara tawt lai nna, htawng kata rim rawng da hkrum ai hpyen la hte palik hpung shang masha ni hpe mung laknak jaw lang ai lam ni nga ai hpe PPNM gaw tsun ai. 2111 hpyen majan masing laman Loikaw htawng de rawt malan hpung ni htim gasat ai ten hta mung, du madang hte htawng kata rim rawng da hkrum ai ni hpe gasat poi da shang lawm yang, mara jam hpe dawm nna, mi na ahkang aya hpe bai jaw ai mabyin ni nga ai hpe mung PPNM gaw tsun da ai re. Danai mare kaba gaw Myen Hpyen Dap hte ginra Pyithu Sit ni pawng nna hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai re. March shata 11 ya shani hta mung, Danai Dakasa na Myen Hpyen Hpung ni hte ginra Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpung ni nawng yang hka mayan na mung shawa ni galaw lu galaw sha nga ai hkauna yi sun ni de hpyen shamu shamawt ai lam nga ai hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap a shiga shapoi lamang kawn March shata 12 ya shani ndau da ai re. Bai nna, Du Kawng Lawk na Salang Jaw Hkaing hte rau mung shawa marai masum hpe mung rim woi mat nna, March shata 12 ya shani bai dat ya ai rai tim, hpa majaw rim woi mat ai ngu hpe gaw n chye ai lam tsun ai. Ya aten Danai mare kaba kata Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn rim ai lam galaw nga ai sha n-ga, hpyen shamu shamawt ai lam alak mi galaw wa ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ai lam tang madun da ai re. Danai mare kaba kata na KIA masat 14 dap dung a shawng lam dap lahkawng hpe Myen Hpyen Dap hte Pyithu Sit Hpyen Hpung ni March shata 6 ya shani htim gasat la lu ai lam, Wara Zup Pyithu Sit Wuhpung a Telegram channel kaw na chye lu ai. Ya aten hta gaw Danai Muklum Lidu lam ntsa nna Wara Zup mare makau kaw Pyithu Sit hte KIA ni lapran gasat poi byin nga ai hpe mu lu ai re. Jinghpaw mung na n-gun ja ai Darit Sin Hpyen Hpung Pyithu Sit rai nga ai Salang Sahkung Tingying a masat langai Laksan ginra hpe KIA PDF Pawng Hpawm Hpung ni gaw 2024 ning shaning htum maga de zep zi gasat zing la lu wa ai re. Ya aten hta gaw Manmaw mare kaba zing gasat poi shang nga ai re. Jinghpaw mung kata amyu shayi sat hkrum ai lam grau grau law wa ai majaw, amyu shayi ni a shinglum lam hpe jahkrit shama nga ai nga nna, shinggyim ahkaw ahkang galaw ai hpung ni gaw tsun ai. Jinghpaw mung kata amyu shayi sat hkrum ai lam grau grau law wa nna, sat ai kaw shang lawm nga ai ni hpe dai ni aten du hkra n chye lu ai majaw, dik hkam dit la ai lam n nga ai hte, amyu shayi ni a shinglum lam hpe jahkrit shama ai lam gaw matut nga nga ding yang re ai lam, Kachin Human Rights Watch, KHRW gaw ndau da ai re. Ya byin nga ai jahkrit shama ai lam hte, amyu shayi ni a ntsa zingri zinglet galaw ai lam ni gaw, kalang ta ahkyak la ai lam ni galaw ra ai re ai lam mung tang madun da ai re. March shata 11 ya shani kawn, 5 ya laman amyu shayi marai masum sat hkrum wa nna, sat hkrum ai ni hta na marai langai gaw, March shata 1 ya shani nta kaw nga nga ai ten, la langai nhtu hte shang kahtam sat kau da ai re. Ma marai manga a kanu langai hpe mying n chye lu ai masha kawn sat nna, Myitkyina mare kaba Njang Dung masat 6 lahta tsang jawng shawng na maza kabai ai shara kaw kabai tawn da ai moi mang hpe March shata 4 ya shani mu wa ai re. Bai nna, Waimaw mare kaba masat 5 lawk na amyu shayi langai mung, nta kaw nga nga ai ten, March shata 5 ya shani sat hkrum wa ai lam chye lu ai. Ndai 2025 ning shata lahkawng jan laman, amyu shayi ni sat hkrum ai mabyin hpe yu yu yang, amyu shayi ni a shinglum lam gaw tsang ra ai madang kaw du nga sai hte, amyu shayi ni a matu makawp maga lam n lu ai lam hpe madi madun nga ai lam, KHRW gaw March shata 10 ya shani ndau da ai re. Lai wa sai February shata laman, Jinghpaw mung ting hta amyu shayi marai lahkawng hte hpawn, amyu shayi marai manga sat hkrum nna, num a kaji marai masum hpe sat ai tara hkam hpe rim lu da sai ai rai tim, ngam ai marai lahkawng hpe sat ai ni hpe gaw ya du n chye lu shi ai lam chye lu ai. Myanmar Amyu Shayi Hpung, PWU kawn tam madun da ai hta, Myen Hpyen Kawngsi gaw n hkru ai amu hte shinggyim masha ni a ntsa tawt lai ai amu ni hte hpawn, shinggyim ahkaw ahkang hpan amyu myu hpe ladat hpan hkum hte tawt lai nga ai majaw, dai ning January shata laman, Jinghpaw mung kata si sum ai amyu shayi marai mali nga wa ai hte, February shata hta gaw si sum ai marai kru nga ai lam ndau da ai re. Dingdung Myanmar mungdan Jinghpaw mung Putau ginwang na, hkyem bum ginra de bu hkawm sa ai masa lam hpe mung tam dun ya na re. Putau ginwang kata na hkyem bum ginra ni de bu hkawm masha du shang ai lam gaw, dai ning bu hkawm aten ladaw ka-ang du sai rai tim, n nga ai daram yawm nga ai hpe tsun ai re. Lai wa sai shaning ni hta ya na aten daram rai yang, hkyen bum lung ai uhpung ni loi li nga sai rai tim, dai ning gaw hkyen bum lung ai bu hkawm masha ni n nga ai daram rai sai hpe, hkyen bum lung bungli galaw sha ai ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de tsun ai. တော်တော်လေး နည်းသွားတယ်။ အရင် ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွေတောင်မှပဲ အခုချိန်လောက်ဆိုပါ ဟို လေးငါးဆယ်ဖွဲ့လောက်ကတော့ တက်ဖြစ်တာပေါ့။ ဒီနှစ်ကတော့ မရှိသလောက်ပဲ။ အခု ဟို သင်္ကြန်ခရီးစဉ်တွေတောင်မှပဲ ဘယ်လိုလာမလဲမသိဘူး။ အခုချိန်ထိတော့ အဲ့လို ဟို ချိတ်ဆက်ထားတာတွေတော့ မရှိသေးဘူး။ Shaning shagu bu hkawm aten ladaw du yang, hkyen bum lung na ni hpe sa ai uhpung ni maga na, hkawm byin na nhtoi ni hpe internet laika man kaw mara da ai kawn matut mahkai ma ai re. Lai wa sai shaning ni hta gaw, Myen hkajaw poi aten a matu matut mahkai ngut sai rai tim, dai ning gaw matut mahkai da ai ni n nga ai daram rai taw ai hpe tsun ai. Ya na zawn bu hkawm masha sa du yawm mat ai gaw, mung masa a majaw n gwi sa ma ai re hte, ginra kata na gun rai manu hte nbungli kang ni mung, shawoi na hta grau rawt lung mat ai masa lam ni a majaw re hpe chye lu ai. Shawng de ndai aten ladaw hta, Putau ginra masha ni bungli hpra hpra hte n rau ma ai re hte, hkyen bum de masha sa ai ni mung, hkyen bum lung hkrun lam ni hpe grai lang sa taw sai rai tim, ya gaw masa lam amyu myu a majaw, sa du chyai ai ni n nga mat ai daram byin mat sai hpe tsun ai re. Dai ning bu hkawm aten ladaw hta, bum lung bu hkawm hkrun lam ni n mu sai hpe, Putau ginra masha langai mung, ginra kata na bu hkawm masha du shang ai masa lam hpe tsun dan ai re. ဒီနှစ်ကတော့ တော်တော်လေး နှေးသွားတယ်။ အဓိကတော့ ဟိုဟာ နိုင်ငံရေးအခြေအနေ မငြိမ်မသက်ဖြစ်တယ်။ နောက်ပြီး ကုန်ဈေးနှုန်းတက်တာပေါ့နော်။ အဲ့ဒီကိစ္စကြောင့် ဖြစ်မယ်ထင်တယ်။ အခု ရေခင်းတောင်တက်အတွက်ကျတော့ ကုန်ဈေးနှုန်း တအားများသွားတယ်။ ဒီနှစ်က ပူတာအိုမှာလည်း ကုန်ဈေးနှုန်းတက်တယ်ဆိုတော့လေ။ Nbungli kang mung rawt lung nga ai re hte, Yangon kawn sa wa na rai yang, sa sa wa wa sen 16 ram manu nga ai majaw, hkyen bum lung jarik hte rai yang, marai langai yawm htum sen 50 daram ma ai masa nga taw ai hpe tsun ai re. Putau ginra na hkyen bum lung hkrun lam hpe, Yangon Mandalay zawn re ai mare kaba de na sa du ai ni law ai hpe chye lu ai. Ndai hpang gaw nbungli hkrun lam hte manu shai ai lam ni a majaw mung, sa du na matu mayak hkrum ai lam ni nga ai rai nna, ya ten hta Yangon Putau nbungli hkrun lam n nga ai re hte, Mandalay kawn kalang bai hkawm sa ra ai hpe tsun ai re. Maning na hta bu hkawm masha du shang ai lam grai yawm mat ai hte, bu hkawm jarik ni mung shai mat sai zawn, Putau du hkra hkawm sa ra ai hkrun lam mung yak hkak mat ai masa nga ai hpe, hkyen bum lung masha sa ai ginra masha gaw tsun dan ai re. ဈေးတွေက အများကြီး ကွာသွားတယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ လေယာဉ်လမ်းကြောင်းပေါ့။ လေယာဉ်ကလည်း ဟို တစ်ပတ်မှာ နှစ်ရက်ပဲ ရှိလာတယ်။ နောက် ရန်ကုန်ကနေ တိုက်ရိုက်မရှိဘဲ မန္တလေးကနေပဲ ရှိတာ။ အဲ့လိုမျိုးတွေလည်းဖြစ်တော့ လာရတဲ့လူတွေအတွက် နည်းနည်း အခက်အခဲတွေ ဖြစ်သွားတာပေါ့။ ဒီ ပူတာအိုမှာတော့ ခရီးသွားလုပ်ငန်းက တော်တော်လေး အဆင်မပြေ ဖြစ်နေတာပေါ့။ မြို့ကတော့ ပုံမှန်အနေအထားပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ ခရီးသွားမရှိတာပေါ့။ အဲ့လိုမျိုး။ Bai nna hkyen bum lung hkrun lam hta, sangke jai lang ra ai majaw, ginra kata gun rai manu hte jaksau manu rawt lung mat ai mung, bum lung jarik grau rawt lung mat shangun ai hpe tsun ai re. Ya aten hkyen bum lung na matu, nbungli lamat manu, nga shara hte hkyen bum lung manu ni hte pawng yang, marai langai lap sen 40 jan 50 daram du mat ai hpe chye lu ai. Putau ginra na hkyen bum lung hkrun lam ni hpe hkyen htat ai November shata ram kawn, hkyen naw nga ai May shata nnan daw ram du hkra sa du ma ai re. Sa du chyai ai ni hpe, hpungkan razi hkyen bum zawn re ai bum ni de, nhtoi kadun shana yup hkrun lam ni hte sa sa ma ai re. Rai tim, ya na zawn bu hkawm aten ladaw hta sa du ai ni n nga mat nna, bungli n nga ai majaw, dinghku kata na malu masha a matu, kaga shang gumhpraw lu ai bungli ni hpe, kaga ginra ni de sa du nna galaw ra taw ai masa re ai hpe chye lu ai. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.